السلام عليكم. احنا لسه بنتكلم على ال Adaptive Immune Response Adaptive Immunity، بنتكلم على ال Humoral Immune Response، فبالتالي هنتكلم على ال Antibodies دلوقتي. Antibodies are globulin proteins، والglobulin proteins دول هما نوع من أنواع البروتينز الموجودين في السيرم. هنتكلم يعني في المحاضرة دي أو اللي جاية على ال Serum Protein Electrophoresis، وايه انواع البروتينز اللي ممكن نلاقيها في السيرم. ففي البيومين وفي حاجه اسمها globulin proteins. فالانتيبوديز او الانتيبوديز دول يعتبروا من الجلوبولين بروتينز، عشان كده اسمهم immunoglobulins. This is why they're called immunoglobulins, because they're immune proteins, and they belong to the globulin type of proteins. Globulin proteins are compact and relatively soluble. Antibodies are made in response to an antigen and can recognize and bind to the antigen. فبالتالي احنا قلنا كلمة antigen اتكلمنا عنه المرة اللي فاتت، قلنا ان هو generates an antibody response. فبالتالي antibodies are made in response to antigens and they can recognize and bind to these antigens. تمام، هما يقدروا بيبقوا specific لبعض وبيتعرفوا على بعض، والانتيبوديز يقدروا يعملوا binding للانتيجين ده. A bacterium or virus may have several epitopes that cause the production of different antibodies. واحنا قلنا اتكلمنا على المفهوم ده المحاضرة اللي فاتت، وقلنا انه زي كده البكتيريوم او الفيروس ده زي كأن بتشوف بني ادم قدامك. يعني انت الشخص ده انت مش شايف فيه حاجة واحدة بس، انت شايف فيه حاجات كتير بتخليك تعرفه. ممكن الحاجات المميزة فيه تكون شكل العين، لون العين مثلا، شكل الشعر، حجم الجسم، حاجة مميزة في الوش، شكل الوش. كل الحاجات دي ممكن نعتبر ان كل حاجة من الحاجات دي تعتبر epitope. epitope هي الانتيجينيك determinant، هي الحاجة اللي خلتك تعرف او تتعرف على الشخص ده. فبالتالي الشخص ده ما عندوش epitope واحد، وعنده epitopes كتير. نفس الكلام البكتيريوم او الفيروس ده may have several epitopes، وممكن يكون في several epitopes that cause the production of different antibodies. فكل epitope من دول هيبقى ليه antibody that is specific to this epitope. تمام. Each antibody has at least 2 identical antigen binding sites that bind to epitopes. شكل الانتيبودي هو Y shaped، فبالتالي الجزء اللي فوق من حرف الواي ده هو اللي بيمسك في الانتيجين، هو الانتيجين بايندينج سايت. فبيكون ليه at least 2 identical antigen binding sites. هنشوف ليه ممكن يكون اكتر من 2، يعني هنتكلم عن antibodies دلوقتي بالتفاصيل اكتر، ونفهم ليه ممكن يبقوا اكتر من 2. بس هو على الاقل لازم يكون في 2، عشان ده الاتنين اللي طالعين من حرف الواي، الجزء اللي فوق من حرف الواي، الجزء الفي shaped اللي فوق ده. تمام. The number of antigen binding sites on an antibody is called the valence of that antibody. For example, most human antibodies have 2 binding sites, therefore they are bivalent. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الانتيبودي لو هو احنا قلنا الاغلبيه بيكون ليهم 2 البايندينج سايتس اللي هما الجزء اللي فوق من حرف الواي، فمادام 2 يبقى ده كده اسمه bivalent antibody. فبالتالي the number of antigen binding sites هي دي اسمها the valence of this antibody. تمام. طيب. Because a bivalent antibody has the simplest molecular structure, it is called a monomer. هو ده شكل الانتيبودي، الحرف الواي كده زي ما قلنا، والواي لوحده كده ده اسمه مونومر. فده البايفالنت هو عنده الجزء ده انتيجين بايندينج سايت، والجزء ده برضه انتيجين بايندينج سايت، فعنده 2 انتيجين بايندينج سايتس، وهو ده كده يعتبر مونومر. فاحنا هنشوف في انواع تانية ممكن بدل ما يبقى مونومر يبقى اكتر من كده، يبقى مالتايمر، يعني يبقى كذا اكتر من مونومر ماسكين في بعض. تمام. فاحنا بس هنتكلم على المونومر الاول، بعد كده نتكلم على اللي هم ليهم اكتر من مونومر ماسكين في بعض. تمام. A typical antibody monomer has 4 protein chains. دي حاجة مهمة قوي في الستراكشر، انه عندنا 4 protein chains. There are 2 identical light chains and 2 identical heavy chains. Light and heavy refer to the relative molecular weights. طيب احنا لو بصينا على الانتيبودي هنا عندنا هما يعني الجزئين دول شبه بعض بالظبط، يعني ممكن نقسمه بالنص كده
هما المفروض النص اليمين ده شبه النص الشمال، الاتنين دول زي بعض. تمام. هو المفروض فيه 2 identical heavy chains. الجزء اللي بالاخضر ده هو الهيفي chain، والجزء اللي بالازرق ده هو اللايت chain. فانتوا شايفين طبعا molecular weight هنا اكتر يعني في الهيفي chain ده، فهو اسمه heavy لانه relative molecular weight بتاعه اكبر. والاثنين الزرق دول هما اللايت chains. تمام. Therefore, an antibody has 4 protein chains. There's 2 heavy chains and 2 light chains. The chains are joined by disulfide links and other bonds to form a Y-shaped molecule. The Y-shaped molecule is flexible and can assume a T shape. في الآخر احنا عندنا disulfide bonds هنا وهنا وهنا، دول اللي بيمسكوا في اللي بيخلوا الchains دي تمسك في بعض. والواي شيب في الاخر الشكل واي شيب، بس كمان هو فيه flexibility، فيه مرونة فيه، فممكن ياخد شكل حرف T، يعني هو ماهوش ثابت كده بالظبط واي chain. تمام. The two sections located at the ends of the Y arms are called variable regions or V regions. These bind to the epitopes. تمام. طيب ايه معنى ايه الكلام ده؟ الجزء ده مهم قوي، ان الجزء ده اللي مكتوب عليه حرف V هو ده ال variable regions. يعني variable regions هو الحاجة اللي مميزة في الانتيبودي ده اللي بتخليه يتعرف على الانتيجين، يبقى specifically. يعني كل الانتيبوديز المفروض يبقوا زي بعض في الجزء ده، الجزء الكونستنت ده كله المفروض ان هو ثابت او يعني constant. في النوع الانتيبودي ده هيبقى كل الجزء ده constant. تمام. لكن الجزء ال V، الجزء ال variable اللي فوق ده هو اللي بيبقى مختلف، وهو اللي بيخليه specifically antigen معين أو epitope معين في الانتيجين. تمام. زي مثلا إنه يعني الحاجة اللي هتتعرف على يعني احنا لو تخيلنا مثلا في بني آدم، يعني الحاجة اللي هتبقى specific للون العين دي أو specific للشكل الوش ده، الحاجة السبيسيفيك هي اللي بتبقى بس الجزء اللي في الآخر ده هو المختلف، لكن الباقي كله بيكون ثابت، بيكون constant. طيب. The amino acid sequences and therefore the three-dimensional structure of these two variable regions are identical on any one antibody. تمام. يعني المفروض انه ال variable regions دي ودي المفروض ان هي ليها نفس ال amino acid sequence ونفس ال three-dimensional structure. تمام. يعني مش هينفع يبقى عنده هنا شكل مثلا variable region وتبقى مختلفة هنا، لا، هما المفروض ان هما ال variable region اللي هنا واللي هنا بيكونوا شبه بعض، لانه احنا قلنا ان الانتيبودي ده ممكن نقسمه بالنص، هما الاتنين النص ده identical بالنص ده. تمام. Their structure makes the two antigen binding sites found on each antibody monomer. تمام. يعني الجزء ده كده ال variable region، الجزء اللي فوق ده اسمه ال antigen binding site. تمام. The stem of the antibody monomer and the lower parts of the arms of the Y are called the constant regions. الجزء اللي تحت ده الجزء اللي هنا كده the stem of the antibody monomer اللي هو ده with lower parts of the arms اللي هو الجزء ده مش باين، الجزء ده كده lower parts of the arms، والجزء ده كده اللي هو الستم. الاتنين دول على بعض اسمهم constant region. تمام. They are the same for a particular class of immunoglobulin. أو احنا هنشوف دلوقتي إن في كذا class of immunoglobulins. لو قلنا مثلا احنا بنتكلم على IgG which is one class of immunoglobulins، هنلاقي إن كل الجزء الكونستنت ده بيكون ثابت في كل ال IgG immunoglobulins. تمام. وقلنا الجزء اللي فوق اللي هو الفاريبل ده هو اللي بيتعرف على الانتيجين بيكون مختلف فيه. تمام. There are 5 major types of C regions which account for the 5 major classes of immunoglobulins. هنلاقي ان في كذا class of immunoglobulins، في 5، وبالتالي عندنا 5 types of C regions عشان تقابل يعني تبقى corresponding ل 5 major classes of immunoglobulins. وده بيفرق في نوع الخلايا اللي هي بتمسك فيها من تحت، يعني الجزء ده، لكن اللي فوق ده بيفرق في الانتيجين. تمام.
طيب the stem of the Y-shaped antibody monomer is called the FC region. كلمة FC جاية من fragment crystallizable، لأن هي أول ما اكتشفوا الانتيبادي لقوا إن الجزء اللي تحت ده بيبقى crystallizes on cold storage، فبالتالي هما سموه FC. It was called FC or fragment crystallizable because it's a fragment that was found to crystallize on cold storage when the antibodies were first discovered. تمام. فال FC ممكن اسم تاني، يعني هو الجزء الستام ريجن، ومش اسم تاني، هو معروف ان هو FC، وبالتالي بيقابله على السيلز حاجة اسمها FC receptor اللي هيمسك فيه ال FC region ده. بس هو الستام يعني من ناحية الشكل، يعني الشكل هو ده الستام بتاع الانتيبودي. طيب الجزء اللي فوق بيسموه فاب او FAB، اللي هو الفاب ريجن ده هو الفراجمنت او الانتيبودي antigen binding fragment، فعشان كده اسمه فاب. فده الفراجمنت crystallizable وده الفراجمنت antigen binding. تمام. فزي ما قلنا هي البكتيريوم المفروض الجزء اللي فوق من الواي شيب هو الانتيجين بايندينج، هو اللي بيتعرف على الابيتوبس في البكتيريا، والجزء اللي تحت هو اللي FC region بيمسك فيه ال FC receptor على النيوتروفيل أو الخلية the host cell. Therefore the Y-shaped antibody has the antigen binding sites on the very end of the two arms of the Y shape, and this is the part that recognizes the epitopes on the surface of the pathogen or the intruder. And then the stem is the FC region, and this is what recognizes and binds to the FC receptor on the surface of host cells. طيب basic structure of an IgG antibody، احنا هنتكلم على ال IgG عشان it's the major type in the serum، وعشان هو monomer برضو. يعني هنشوف دلوقتي هنتكلم على الأنواع المختلفة ونعرف يعني ليه بنتكلم على IgG، يعني على إنه الأساس والباقي كله يعني ممكن في similarity ليه يعني. مرة تانية we have the variable region and the constant region. So V is variable and C is constant. وبالتالي ال variable دي كمان فيها variable heavy and variable light. Variable heavy is the part of the heavy chain, which is this part. All of this is the heavy chain. And then variable light is part of the light chain. And this is constant heavy, constant light. And then even this part, which is part of the constant heavy, is also divided into constant heavy 1, 2, and 3. There's several, because it's a longer chain than the light chain. فبالتالي كل يعني عندنا فوق هنا variable وبعدين كل ده constant، وبعدين الجزء ده هو fragment antigen binding، وده fragment crystallizable FC وFab. طيب مهم نعرف ان الانتيجين زي ما اتفقنا ما بيبقاش في ابيتوب واحد، وفي ابيتوبس كتير. فده تخيلنا الانتيجين في ممكن كذا نوع من الابيتوبس فيه، ادي نوع ابيتوب ونوع تاني ونوع تالت ونوع رابع، وكل واحد من الابيتوبس فيه specific antibody that recognizes this epitope. تمام. بيكون في antibody بيتعرف على الابيتوب ده بالذات، بيكون specifically يعني الانتيبودي 1 ده عمره ما هيقدر يمسك في ابيتوب 2 ولا هيقدر يمسك في ابيتوب 3. هو بيتعرف على الجزء ده بالذات من الانتيجين ده، specific للابيتوب ده بالذات. تمام. Therefore, a single antigen has several epitopes or could have several epitopes, and antibodies are specific to a certain epitope on the surface of this antigen, and they specifically recognize and bind to this epitope and not to any other epitope on that antigen. So they're very highly specific. طيب هنتكلم على classes of immunoglobulins. واحنا اتفقنا ان immunoglobulin هي اسم تاني للantibodies عشان هما immune proteins they belong to the globulin type of serum proteins, or proteins in general.
The simplest and most abundant immunoglobulins are monomers, but they can also assume some differences in size and arrangement. هنتكلم على المونومرز ونتكلم على الحاجات التانية اللي مش monomers. The 5 classes of immunoglobulins are designated IgG, IgM, IgA, IgD, and IgE. And each class has a different role in the immune response. فهذه هم دول شكلهم. فالIgG الجزء ده اللي هو بيتغير، اللي هو الخاص أو specific بالIgG يسموه gamma chain، والجزء الخاص بالIgA اسمه alpha chain، وIgM اسمه mu chain، IgD delta chain، وهكذا. فالجزء اللي هو يبقى ثابت فيهم أو في الimmunoglobulin ده أو في الكلاس ده ليه اسم يعني corresponding G corresponding ليه gamma في ال Greek letters و A corresponding ليه alpha وهكذا. So there is a Greek letter that is given to the chain corresponding to this IgG class. So IgG would be a gamma chain, IgA would be an alpha chain, and so on. The structures of IgG, IgD, and IgE are molecules are Y-shaped. فاحنا زي ما احنا شايفين كده ادي ال IgG و D و E كل دول Y-shaped وكلهم monomers. تمام. Molecules of IgA and IgM are aggregates of 2 or 5 monomers respectively that are joined together. فهناخد بالنا ال IgA وهنا ده dimer وال IgM is a pentamer، فبالتالي هو عبارة عن aggregate من 5 من المونومرز وده aggregate من 2 من المونومرز دول. طيب هنتكلم على كل نوع من ال classes دي. أول حاجة IgG is derived from the blood fraction gamma globulin. هو اسمه IgG، كلمة الحرف الجي ده جاي من كلمة gamma globulin. فايه الموضوع ده؟ هو لو احنا خدنا السيرم human serum وعملنا له electrophoresis، انتوا اكيد خدتوا electrophoresis في مثلا في الاناليتيكال او في اي ماده تانية. هو الفكره فيه هو السيبريشن، يعني البروتينز هتمشي وهتبقى separated بالويت بتاعها. تمام. هنلاقي انه السيبريشن بيحصل separation لانواع يعني classes معروفة من أو bands كده معروفة من البروتينز. ففي باند مشهورة قوي هي بتاعة الألبيومين. يعني الألبيومين ده واحد من السيروم بروتينز، وفي عندنا كذا باند للجلوبولينز. الألبيومين والجلوبولينز are the main types of serum proteins. فالجلوبولينز دول هم نفسهم متقسمين، هنلاقي كذا باند. يعني في الفا 1 بيظهر فيها شويه حاجات، الفا 2 بيظهر فيها شويه حاجات او شويه بروتينز معروفه انها بتظهر في الحجم ده او في المكان ده، نفس الكلام بيتا، وفي الاخر الجاما. الجاما جلوبولينز هم دول الانتي بوديز. هنلاقي ان هي عباره عن باند براد كده بسبب ان هي عباره عن ميكستشر ما بين انواع كتير من الانتي بوديز ما هماش زي بعض. يعني احنا هنلاقي ان الانتي بوديز الموجودين في جسمنا ما هماش زي بعض، كل واحد فيهم they recognizes a specific epitope. تمام. فبالتالي هم هماش identical، هم كتير قوي فبيدوا باند واسعه كده. في امراض معينه بتكون في منها انواع كانسرز او انواع حاجات of unknown significance، يعني في زي multiple myeloma أو حاجة اسمها monoclonal gammopathy of unknown significance أو كذا نوع من monoclonal gammopathies بيحصل فيها إن الشخص ده بيكون عنده نوع معين من الانتيبوديز بيكون عمال يطلع بكمية كبيرة جدا. فبالتالي بنلاقي هنا بيك بدل ما يكون ده distributed كده يعني متوزع وفي broad band، بنلاقي هنا بيك. تمام. ده بيكون الشخص ده عنده يعني عنده مرض، يعني عنده حاجة بتخلي الانتي بودي ده بيطلع بكمية كبيرة. المهم يعني انه في الاخر يعني الخلاصة بتاعت كل ده ان السيروم بروتينز اللي عندنا في جسمنا في البيومين وفي جلوبولينز، والجلوبولينز في الجاما باند او الريجن يعني دي بيظهر فيها الانتي بوديز اللي في جسمنا. وعشان ال IgG هو represents 80% of all antibodies in serum، فبالتالي خدوا حرف الجي من جاما وسموها IgG.
and that's because IgG accounts for about 80% of all antibodies, and gamma globulins are this specific band that shows on serum protein electrophoresis, and so IgG was given that name that was derived from the gamma region or the gamma band of serum protein electrophoresis, or SPEPs. In regions of inflammation, these monomer antibodies readily cross the walls of blood vessels and enter tissue fluids. تمام؟ طيب يعني هي الفكرة ان هم عشان هم monomers، هم حجمهم صغير، they're small in size and weight, they can cross the walls of blood vessels and can enter tissue fluids. تمام؟ في حالات الانفلامation يعني. Maternal IgG antibodies, for example, can cross the placenta and confer passive immunity to a fetus. لو فاكرين احنا اتكلمنا في passive immunity وقلنا انه الطفل الجنين يعني هو لسه في بطن مامته بيجيله antibodies passive immunity بيكون maternal IgG antibodies. ليه؟ لان هي بتقدر تعدي بسهولة البلاسنتا لان حجمها صغير، هي monomer. تمام؟ IgG antibodies protect against circulating bacteria and viruses. They neutralize bacterial toxins, trigger the complement system, and when bound to antigens, they enhance the effectiveness of phagocytic cells. لو نفتكر enhancing the effectiveness of phagocytic cells دي كان اسمها opsonization. وقلنا إن الantibodies نفسهم يعتبروا opsonins. هما when they bind to the antigens, when they bind to bacterial cells, for example, they can enhance the effectiveness of phagocytic cells. لأنه لو نفتكر إن قلنا إنه في receptors على الphagocytic cells للFC region ده. عندنا FC receptor على الphagocytic cell بيمسك في الFC region بتاع الانتيبودي، والجزء اللي فوق الواي من الواي بيمسك في الابيتوب على البكتيريا او على الباثوجين، وبالتالي ده بيزود الافكتفنس بتاع الفاجوسايتوسيس. تمام. طيب تاني نوع من أو تاني كلاس من الانتيبوديز هو ال IgM. IgM, M refers to macro. تمام. ليه macro? Because this reflects their large size. They make up 6% of antibodies in serum. So they're the largest type or largest class of antibodies. ليه؟ لأنهم عبارة عن pentamer. It's an aggregate of 5 monomers. عندنا 5 monomers ماسكين في بعض وهما بيمسكوا بعض بحاجة اسمها J chain. تمام. So IgM has a pentamer structure consisting of 5 monomers held together by a polypeptide that is called a joining or a J chain. عندنا J chain دي هي اللي ماسكة الانتيبوديز دول اللي هما الpentamer أو المونومرز دول. The large size of the molecule prevents IgM from moving about as freely as IgG does. So IgM antibodies generally remain in blood vessels without entering the surrounding tissues. تمام؟ عشان هما حجمهم كبير فاحنا ما نتوقعش ان IgM هيروح مثلا يعدي البلاسنتا ويعدي من ال blood vessels. لا، هو mainly remains in the blood vessels without entering the surrounding tissues. So IgM is the predominant type of antibody involved in the response to the ABO blood group antigens on the surface of red blood cells. احنا عارفين واتكلمنا عن ان في خلايا ال red blood cells اللي في جسمنا بيكون عليها antigens، بيكون عليها حاجات بتعرفها زي proteins او حاجات بتعرفها يعني antigen. واحنا مش كل الناس عندها نفس الانتيجنز، في ناس عندها A وناس عندها B وناس عندها A و B وناس ما عندهاش اي انتيجنز خالص، ولا A ولا B. فبالتالي لما حد مثلا عنده A جاله ما عندوش B، جاله blood من حد مثلا B، فبالتالي هو كده بيتعرف على الانتيجن موجود في الريد بلاد سيلز اللي داخله دي وبيعتبرها ان هي غريبه عليه. بس the main predominant type of antibody that is involved in this response هو ال IgM. IgM is much more effective than IgG in causing clumping of cells and viruses and in reactions involving the activation of complement. تمام. ان هي يعني عشان هو pentamer نتخيل كده ان هو فيه 5 monomers، فبالتالي
سهل ان هما يعملوا يعني عنده كذا binding site antigen binding site مش 2 بقى يعني في الاي جي جي كان 2 binding sites for IgG because it's a monomer but for IgM عندنا كام هيبقوا 10 تمام 2 في 5 فده سهل this makes it more effective in causing clumping of cells عنده كذا antigen binding site يقدر يمسك مع بعض في نفس الوقت كذا binding كذا antigen يعني وبالتالي ده يتسبب في clumping of cells and viruses. The fact that IgM appears first in response to a primary infection and is relatively short-lived makes it uniquely valuable in diagnosing disease. تمام؟ نكمل يعني الكلام ده وبعد كده نتكلم عليه. If high concentrations of IgM against the pathogen are detected in a patient, it is likely that the disease observed is caused by that pathogen. هو اللي بيحصل انه لما الباثوجين ده بيدخل جسمنا في الاول خالص IgM appears first. IgM is the first type to appear in response to a primary infection in the serum, first type to appear in the serum, and is relatively short-lived. يعني بعد شوية ال IgM ده بينزل ويبدأ IgG يتكون تمام. فبالتالي لو احنا عايزين نعمل diagnosis ولقينا IgM مثلا specific to measles فبالتالي الشخص ده كده غالبا الأعراض اللي عنده دي بسبب الميزلز لأنه ال IgM مش هيكون عنده IgM من ميزلز جاله من سنتين مادام شايفين IgM دلوقتي يبقى ده بسبب الباثوجين اللي عمل له انفكشن دلوقتي في الأسبوع اللي فات ده أو الفترة يعني اللي فاتت دي الأسبوعين اللي فاتوا لكن لو لقينا عنده IgG مش بالضرورة يكون diagnosis لدلوقتي ممكن يكون IgG بسبب ان هو كان جاله measles من سنتين او من 10 سنين او من فترة طويلة تمام. The detection of IgG which is relatively long-lived may reflect immunity against a particular pathogen that was acquired in the more distant past. تمام يبقى نفس الكلام اللي بقوله IgG is relatively long-lived and therefore if you detect IgG in a patient it doesn't necessarily mean that this is because of the current pathogen that has infected this patient. IgM would usually mean that these symptoms that the patient is experiencing are because of this pathogen that this IgM is specific to. IgA accounts for only about 13% of the antibodies in serum. ده تالت نوع, it's the third class of antibodies. وده it is by far the most common form in mucous membranes and in body secretions such as mucus, saliva, tears, and breast milk. تمام. احنا أول حاجة تيجي بالنا لما نفكر في كلمة IgA إن هو يعني موجود في السيرم بس ما هوش أهم حاجة في السيرم 13%. هو أول حاجة تيجي بالنا بالنسبة لل IgA ده إن هو في ال mucous membranes وال body secretions. تمام. هو حاجة بتنيوترلايز الباثوجين من البداية. فلو لو احنا عارفين يعني في يعني مثلا لو اتكلمنا على الكوفيد فاكسينز تمام هي بتinduse IgG response. تمام لسه هم ما عملوش او هم بيحاولوا يعني يعملوا فاكسينز بتطلع IgA. تمام فبالتالي ممكن حد يكون واخد الكوفيد فاكسين بس برضو يجيله الانفكشن بتاع الفيروس. ليه؟ لانه اللي بيحصل ان هو عنده IgG فبالتالي ممكن الانفكشن تحصل يعني هو مش it's not neutralized من البداية. الانفكشن ممكن تحصل بس بعد كده الجسم عنده IgG فهيهاجم الفيروس او يهاجم الانفكشن. تمام لكن ال IgA هو ده اللي بينيوترلايز من البداية خالص. هتلاقيه هو مثلا ممكن يبقى موجود في الميوكس ممبرينز يعني مثلا في الأنف أصلا من الأول lining يعني the nose. فبالتالي ينفع أصلا يمنع الانفكشن من البداية خالص. تمام فهو لما نفكر في ال IgA نفكر في إن هو most common form in mucous membranes in body secretions. وهو في نوعين يعني the form of IgA that circulates in serum is called serum IgA. This is usually in the form of a monomer. IgA is a dimer but the one that circulates in serum is in the form of a monomer. تمام
The most effective form of IgA is the dimer form, the two connected monomers that form a dimer called secretory IgA. تمام. فالدايمر ده هو الموست effective form، وهو ده اللي بيكون في يعني برا السيرم، بيكون في mucous membranes و body secretions. It is produced in this form by plasma cells in the mucous membranes as much as 15 grams per day, mostly by intestinal epithelial cells. تمام. ف 15 grams per day ده رقم كبير جدا، يعني انتوا متخيلين ان الجسم ممكن يطلع في اليوم الواحد 15 جرام من السيكريتوري IgA. فين؟ في البلازما cells الموجودة في الميوكس membranes زي في intestinal epithelial cells. تمام. فاحنا لو بصينا على الستراكشر بتاع IgA there's two monomers forming a dimer and they're joined by a J chain. J chain زي بالظبط في IgM اللي كان في برضه J chain joining the pentamer. بس كمان في حاجة اسمها secretory component هنتكلم عليها. Each dimer then enters and passes through a mucosal cell where it acquires a polypeptide called a secretory component that protects it from enzymatic degradation. يعني ايه الكلام ده؟ يعني المفروض ان الدايمر هو بيحصل انه البلازما سيلز في الميوكس ممبرينز بتطلع الدايمر ده اللي هو الاي جي اي، بس هو الدايمر ده بيعدي في الميوكوزال سيل، وهو في الميوكوزال سيل acquires a polypeptide called a secretory component. فبيحصل انه بيمسك فيه secretory component كده، وده بيحميه من الانزيماتيك degradation. The main function of secretory IgA is probably to prevent the attachment of microbial pathogens to mucosal surfaces. تمام. فاحنا قلنا انه ده مهم جدا لان هو من الاول خالص يمنع الاتاتشمنت بتاعت microbial pathogens to mucosal surfaces. It's especially important in resistance to intestinal and respiratory pathogens. يعني زي ما قلنا كده ممكن لو احنا عندنا تخيلنا عندنا IgA مثلا ضد common cold virus أو SARS-CoV-2 virus أو influenza flu، كل ده ممكن يمنع من البداية خالص إنه يحصل attachment للباثوجين ده في mucosal surface. Because IgA immunity is relatively short-lived, the length of immunity to many respiratory infections is correspondingly short. فبالتالي يعني هي أصلا عمر ال IgA ده قصير، فمش يعني الاميونيتي بتكون مدتها قصيرة. IgA's presence in a mother's milk, especially the colostrum, probably helps protect infants from gastrointestinal infections. So colostrum ده هو أول portion أو أول حاجة بتطلع في المother's milk بعد الولادة. فالجزء اللي بيطلع في الأول ده ميبقاش لسه يعني الميلك طلع بكمية، بيكون في حاجة في الأول بتطلع اسمها colostrum. Colostrum ده is very rich in IgA, is very rich in these antibodies, and they probably help protect infants from gastrointestinal infections. يكون الطفل لسه يعني مولود ولسه ما عندهوش أي مناعة، واتفقنا إن في passive immunity بتتنقل له من البلاسنتا، passive immunity بتتنقل من الميلك. وكمان مهم قوي الجزء اللي في الأول ده في الميلك اللي هو الكولوستروم، لأنه بيكون فيه IgA. طيب بعد كده هنتكلم على ال IgD antibodies. They make up only about 0.02% of the total serum antibodies. طبعا كمية أقل بكتير من كل اللي فاتوا, and their structure resembles that of IgG molecules. تمام. فهو شبه ال IgG لأن هو شبه هو Y-shaped برضه monomer. IgD antibodies are found in blood, lymph, and particularly on the surfaces of B cells. تمام. مهم قوي لو نفتكر اتكلمنا على ال B cell receptor, وال B cell receptor هو عبارة عن membrane bound antibodies. فال B cell receptors are either IgD or IgM antibodies. هو بيكونوا ماسكين في ال B cell.
Serum IgD has no well-defined function, but on B cells it assists in the immune response. بالتالي ال IgD اللي موجود في السيرم احنا مش عارفين بالظبط ايه الفانكشن بتاعته، هي كمية صغيرة موجودة في السيرم ومش معروف لها الفانكشن بالظبط يعني. لكن على البي سيلز it assists in the immune response. هو مهم قوي ان احنا ان يكون في بي سيل ريسبتور. بي سيل ريسبتور هو اللي هيكون membrane bound ماسك على السيرفيس بتاع البي سيل من بره على البلازما ممبرين، وهيتعرف على الابيتوب بتاع الانتيجين، وبالتالي يبدا الاميون ريسبونس، وبيعرف ان البي سيل دي هي اللي بتتعرف على الابيتوب الفلاني في الانتيجين الفلاني. تمام. فده بيكون يا اما اي جي دي يا اما بيكون اي جي ام في المونومر فورم. طيب اخر نوع the last class of immunoglobulins are the IgE antibodies. They are slightly larger than IgG molecules. They constitute only 0.002% of the total serum antibodies. فبالتالي أقل نوع خالص موجود في السيرم هو ال IgE. تمام؟ بس احنا أول ما نفكر في IgE لازم نربطه في دماغنا بال allergic reactions. IgE molecules, they bind tightly by their Fc regions to receptors on mast cells, basophils, specialized cells that participate in allergic reactions. So mast cells والbasophils دول عبارة عن خلايا مهمة في allergic reactions. فبالتالي ال IgE molecules دي هي من الجزء اللي تحت ده ال Fc region ده بيبقى ماسك في receptors على الماست cells والbasophils. فبالتالي هو مهم في ال allergic reactions بما ان الخلايا دي مهمة في ال allergic reactions. تمام. When an antigen such as pollen links with the IgE antibodies attached to a mast cell or basophil, that cell releases histamine and other chemical mediators. هو اللي بيحصل انه عادة الالرجي بتكون يعني مثلا ضد pollen او اي انتيجين تاني، مثلا حد عنده حساسية من البولين، حد عنده حساسية من الشلفش، من فود، حاجة معينة يعني في الأكل. لما الانتيجين ده بيجي وبيمسك في ال IgE antibodies اللي هي ماسكة في الماست سيل أو البيسوفيل، يعني كده حصل antigen antibody reaction. تمام. أول ما حصل recognition ده هيبدأ يحصل إنه الخلية دي will release histamine and other chemical mediators. تمام. These chemicals provoke a response, for example, an allergic reaction. نتيجة إنه طلع الكيميكالز دي هيبدأ يحصل immune response زي ال allergic reaction. However, the response can be protective as well, for it attracts complement and phagocytic cells. هو يعني الجسم هو مش عايز يضايقنا، يعني هو مش بيعمل allergic reaction عشان احنا نعيا ونقعد في السرير ونقعد عندنا كل الأعراض بتاعة الحساسية. هو ده مش الهدف أكيد يعني. الريسبونس ده أصلا معمول عشان يبقى protective. تمام. فليه؟ لأن هو it attracts complement, attracts phagocytic cells, and this is especially useful when the antibodies bind to parasitic worms. هو مش شرط إن هو بس يعني يكون مثلا pollen أو allergen، ممكن كمان ال parasitic worms برضو ال IgE response بيكون مهم في إن هو يحاربها. تمام. ليه؟ لأن هو لما هيمسك هيبدأ في الانتيجين يعني هيبدأ attract complement and phagocytic cells. طيب. The concentration of IgE is greatly increased during some allergic reactions and parasitic infections, which is often diagnostically useful. يعني ايه الكلام ده؟ في الناس اللي عندها حساسية أكيد في ناس يعني كتير من اللي بتسمعني عندها حساسية من حاجات كتير. ممكن مثلا حساسية من أنواع من الأكل، أو حساسية حاجات في الجو، تراب معين بتاع وقت معين في السنة، أو pollen، حبوب اللقاح. الحساسيات دي طبعا هي بتأثر على حياة الواحد كتير. يعني ممكن الواحد مثلا يبقى عنده حساسية من أكل معين بس هو مش عارف هو ايه، فهو لازم يعرف هو ايه، لأنه ممكن ناس يبقى عندها يعني reaction قوي جدا ممكن يؤدي للوفاة. فبالتالي عشان نعمل accurate diagnosis يعني ايه بالظبط اللي الواحد عنده حساسية منه، ساعات بنستخدم موضوع ال IgE ده for diagnosis. احنا هنتكلم اكتر على التحاليل الحساسيات دي في محاضرة يعني جاية ان شاء الله.
بس من ضمن الحاجات ان ممكن كمان ندور على IgE specific to certain epitopes. لو حد بقى عايز يعرف مثلا يعني الشellfish اللي هي القشريات اللي هي من ضمنها الجمبري والكابوريا والاستاكوزا، حد بقى عايز يعرف هو عنده حساسية من ايه بالظبط منهم عشان يتجنبه وياكل باقي الحاجات، ممكن يقدروا يساعدوه ان هو، او التحاليل دي تقدر تساعده ان هو يعرف ايه الحساسية من ايه بالظبط يعني. بس عادة بيكون في cross reactivity كتير، يعني ممكن ما تبقاش استخدام حاجة زي كده يعني يكون مهم قوي. يعني معظم الناس مش بتقعد تدور قوي لدرجة specific يعني هي ايه بالظبط اللي عندها حساسية منه. طيب This is a summary of immunoglobulin classes. احنا اتكلمنا على IgG which is a monomer, IgM is a pentamer, IgA is a dimer with secretory component. وقلنا ان في منه monomer بس ده بيكون serum IgA is a monomer, IgD is a monomer, and IgE is also a monomer. It's slightly bigger than IgG. شايفين الحجم يعني حتى مرسوم أكبر منه شوية. طيب percentages of total serum antibody, IgG represents the majority, 80%, IgM is 6%, IgA 13%, IgD and IgE are very small percentages. Location, احنا قلنا blood, lymph and intestine. مهم نعرف ان IgM is on the surface of B cells as monomer, and this is the B cell receptor, and this also is true for IgD. It represents B cell receptors as well, so it's on the surface of B cells. IgA قلنا نحن نربطه في دماغنا بالsecretions, tears, saliva, mucus, intestine, milk. موجود برضه في البلد والليمف. IgE اتكلمنا على mast and basophil cells throughout the body. Half-life in serum, this is the longest. IgG is 23 days, 5 days, 6 days, 3 and 2 days. And then known functions, it's important to know that IgA is for localized protection of mucosal surfaces. IgE is involved in allergic reactions, possibly lysis of parasitic worms. IgD presence on B cell functions and initiation of the immune response, since it represents the B cell receptor. طبعا قلنا IgM is especially effective against microorganisms and agglutinating antigens. First antibodies produced in response to an initial infection. هو أول حاجة بتطلع هي IgM، وبعد كده بيطلع بعد كده IgG which enhances phagocytosis, neutralizes toxins and viruses, protects fetus and newborn since it crosses the placenta. طيب في حاجة مهمة هنتكلم عليها هي clonal selection of antibody producing cells. يعني ايه؟ Each B cell carries membrane-bound immunoglobulins on its surface that are part of its makeup. These are called B cell receptors. احنا اتكلمنا على B cell receptors that are membrane-bound antibodies or membrane-bound immunoglobulins called BCRs or B cell receptors. تمام؟ Each single B cell has a B cell receptor that recognizes a specific epitope. يبقى احنا البي سيل الواحدة دي عليها بي سيل نوع واحد من البي سيل ريسبتورز هيتعرف على single specific epitope. مش هينفع ان البي سيل دي عندها مثلا بي سيل ريسبتور بيتعرف على epitope A وبي سيل ريسبتور تاني بيتعرف على epitope B. تمام؟ ده حاجة مش واردة. هو كل البي سيل ريسبتورز اللي على السيرفيس بتاع البي سيل دي بيتعرفوا على specific epitope. تمام؟ The majority of the B cell's surface immunoglobulins are IgM and IgD. احنا قلنا اتكلمنا عن الموضوع ده ان دول بيكونوا IgM أو IgD. طيب, when a B cell's immunoglobulins bind to the epitope for which they become specific, the B cell is activated. An activated B cell undergoes clonal expansion or proliferation. B cells usually require the assistance of a T helper cell or TH cell. طيب يعني ايه الكلام ده؟ المفروض البي سيل عليها immunoglobulin، تمام، اللي هو بي سيل ريسبتور ده لما هيعمل بايندينج للابيتوب اللي هو specifically، اول ما يحصل البايندينج ده البي سيل دي هيحصل لها activation. يعني ايه بقى activation؟ ايه السيجنيفيكانس بتاع الاكتيفيشن ده؟
significance بتاعه هو الكلونال اكسبانشن. يعني ايه كلونال اكسبانشن؟ هي البي سيل الواحده دي تعتبر كلون، يعني بي سيل كلون، يعني معنى كده ان هي النوع ده من البي سيل اللي بيتعرف على النوع ده من الابيتوب، على البروتين المعين ده، على الباثوجين المعين ده، هي دي عايزين نعمل منها كتير، نسخ كتير جدا. تمام؟ فيحصل ده اسمه clonal expansion او proliferation، يعني multiplication. يعني احنا عايزين كميه كبيره جدا من الكلون ده، من البي سيل كلون دي اللي بتتعرف على الابيتوب ده. تمام؟ فهم عشان يحصل الكلونال expansion ده، البي سيلز في معظم الوقت they require the assistance of a T helper cell. هنتكلم يعني ايه T helper cell. هو يعني سواء هي هتحتاج T helper cell ما تحتاجش T helper cell، ده بيعتمد على الانتيجين. تمام؟ the requirement of a T helper cell or lack of requirement for a T helper cell depends on what type of antigen the antibody response is produced against. تمام؟ An antigen that requires a T helper cell for antibody production is known as a T-dependent antigen. تمام؟ T-dependent antigens are mainly proteins, such as those found on viruses, bacteria, foreign red blood cells, and halftons with their carrier molecules. احنا هنشرح يعني ايه T-dependent antigen ده. Once the antigen contacts the surface immunoglobulins, B cell receptor on the B cell, it is enzymatically processed within the B cell, and its fragments are combined with the major histocompatibility complex MHC class II and exported to the surface of the B cell. طيب احنا ممكن نشرح الكلام ده على الدايجرام اسهل. هو اللي بيحصل ان احنا عندنا بي سيل دي عليها بي سيل ريسبتور. تمام؟ بي سيل ريسبتور ده هو سبيسيفيك لانتيجين معين، مش هيبقى سبيسيفيك لحاجه غيره. تمام؟ البي سيل ريسبتورز دي، بس اغير اللون عشان يبقى باين. طيب البي سيل ريسبتورز عليها هي هتبقى سبيسيفيك للانتيجين ده. تمام؟ B cell receptors recognize and attach to the antigen. طيب once this attachment happens, the antigen will be internalized. الانتيجين ده البي سيل هتاخده جواها will be internalized into the B cell. Once it's internalized, it will be processed and fragmented. هيبدأ يتكسر ل fragments. تمام؟ فالانتيجين اللي هو كان هو كده كان بروتين على بعض، حصل له internalization واتكسر أو was processed into fragments. تمام؟ طيب once it's processed into fragments, these fragments of the antigen are presented on MHC proteins on the surface of the cell. يعني ايه الكلام ده؟ هو الحقيقة ان البي سيل دي مش عليها بس بي سيل ريسبتور، هي عليها حاجات كتير قوي على البلازما ممبرين. تمام؟ من ضمنها حاجة اسمها MHC class II. تمام؟ major histocompatibility class 2. هو هنتكلم عليهم اكتر بالتفصيل، بس خلينا بس نذكر الاسم دلوقتي. هم عبارة عن بروتينز على سطح الخلية، سطح البي سيل. تمام؟ ال MHC class 2 ده هو اللي هيعمل display او presentation للfragments of the antigen. فهو الانتيجين fragments اللي اتكسرت دي هتبدأ تطلع بره تاني will be displayed or presented by MHC class 2. MHC class 2 عامل زي الطبق كده، الطبق اللي ماسك حاجة بيقدمها، فالحاجة اللي بيقدمها دي هي الانتيجين fragments. تمام؟ فالبي سيل عليها طبق، الطبق عليه الفراجمنتس اللي هو عايز يعمل لها display اللي هي الانتيجين fragments. تمام؟ فهم طلعوا كده على السيرفيس اوف ذا سيل. طب ايه لازمه الانتيجين برزنتيشن او fragment او الديسبلاي بتاع الانتيجين ده على سطح الخليه؟ اللي بيحصل انه a T helper cell recognizes this antigen fragment, is activated and releases cytokines which activates the B cell. هو اللي بيحصل انه الانتيجين او الفراجمنت بتاع الانتيجين البيبتايد اللي هو حصل له presentation على السيرفيس بتاع البي سيل ده هيخلي T helper cell أو T cell كده جاية بتعمل إيه؟ هي بتقدر تريكوجنايز الانتيجين فراجمنت ده. تمام؟ فهي أول ما هيحصل ريكوجنيشن، هيحصل ال T helper cell بعد الريكوجنيشن ده هيحصل لها هي نفسها activation، والactivation ده هيخليها تطلع cytokines.
cytokines هتعمل activation للبي سيل. يبقى هي البي سيل لوحدها كون ان هي مسكت في الانتيجين الاكسترا سيلولار انتيجين ده مش كافي ان هو يعملها activation. هي محتاجه help of T cells، محتاجه هي عشان الانتيجين ده T dependent antigen، فبالتالي هو محتاج ال T helper cell دي تيجي وتساعد. تمام. ف T helper cell ساعدت ازاي؟ هي عملت recognition لده، ونتيجة ال recognition عملت release للcytokines. الcytokines هي اللي هتعمل activation للبي سيل. يعني ايه بقى حصل لها activation؟ حصل لها activation معناها ان هي هتبدأ clonal expansion، يعني هتبدأ ان هي تطلع منها cells كتير بتكون اسمها plasma cells بقى اللي هي بعد الاكتيفيشن. plasma cell هي اللي هتعمل secretion لكمية كبيرة جدا من الانتيبوديز. تمام. يبقى البي سيل كلون لوحدها هي في منها واحدة بس، او يعني كمية صغيرة جدا، لكن هي قابلت الانتيجين. طب ازاي بقى بعد ما قابلت الانتيجين احنا بنقول لها احنا عايزين منك انت كتير جدا جدا؟ لازم يحصل لها activation عن طريق ان هي عملت antigen presentation، فهي internalized the antigen and then presented the antigen fragments on the surface of the B cell, and this resulted in recruitment of T helper cell, which recognizes this antigen or this antigen fragment, which results in release of cytokines, and the release of cytokines will activate the B cell to begin clonal expansion to produce an army of antibody-producing plasma cells and memory cells. فبيحصل ان البلازما سيل دي هي نفسها هتطلع كميه كبيره جدا من الانتيبوديز، بس كمان هيحصل ان هيطلع برضو memory cells اللي هي هتنفع قدام شويه عشان لو حصل infection تاني او encounter تاني لنفس الانتيجين ده. تمام. Just a summary of activation of B cells to produce antibodies for T-dependent antigens. When the B cell receptors encounters the extracellular antigen for which it's specific, it binds and recognizes and attaches to this antigen, which results in internalization of the antigen inside the B cell. حصل internalization، الانتيجين دخل جوه، الانتيجين اتكسر، حصل له processing، طلع fragments. These fragments will be displayed on the surface of the B cell with MHC class 2. هو ده زي الطبق for display of these peptides, and this results in T helper cell recognizing this antigen fragment ويحصل لها activation and releases cytokines which activate B cells and this results in clonal expansion. Production of plasma cells, memory cells, and secretion of a large amount of antibodies. طيب نرجع تاني للتكست عشان بس نعدي عليه بسرعة. هو بيحصل antigen contacts the BCR on the B cell, and this results in enzymatic processing within the B cell, and its fragments are combined with the major histocompatibility class 2. And it's exported to the surface of the B cell. This in turn attracts T helper cells to the B cells. T helper cell in contact with the antigenic fragment presented within MHC class 2 on the surface of the B cell begins producing cytokines that activate the B cell. المهم انه هيحصل ان السايتوكاينز هيحصل لها ال T helper cell دي هتطلع cytokines والcytokines هي اللي هتعمل activation لل B cell. And this results in B cell proliferation into a large clone of cells. Some of these cells differentiate into antibody-producing plasma cells, and other clones become long-lived memory cells. فهو الخلاصة خالص إن الهدف من كل ده الclonal expansion ده إن هو البي سيل يحصل لها proliferation، في شوية منها هتعمل plasma cells، والplasma cells دي هتطلع antibodies بكمية كبيرة عشان دلوقتي عشان infection بتاع دلوقتي، وفي clones تانية هتبقى long-lived memory cells. ودي are responsible for the enhanced secondary response to an antigen. Secondary response معناها المرة التانية اللي هيجي فيها الانتيجين ده والجسم يقابله المرة التانية. طيب. Stem cells differentiate into mature B cells, each bearing surface immunoglobulins against a specific antigen. طيب يعني ايه الكلام ده؟ لو نفتكر الهيماتوبويسيس احنا قلنا كان عندنا بنبدأ بالستام سيل، وقلنا الستام سيل هي خلية بدائية جدا لسه ما حصلهاش differentiation لأي حاجة، وشبهناها ب مثلا أطفال كلهم في أولى ابتدائي، ما حدش فيهم لسه دكتور، ما حدش فيهم ضابط، ما حدش فيهم
مهندس محدش فيهم حاجه خالص، هم pluripotent، ممكن اي حد فيهم يطلع اي حاجه. تمام. بعد شويه differentiation هيبدا ان الستام سيلز دي هتعمل بي سيل، بس الحقيقه انه البي سيل recognizes البي سيل دي عليها surface immunoglobulins or B cell receptors that recognize a specific antigen. فهنا عندنا ده this is B cell 1 and this is B cell 2. The B cell 1 would recognize antigen 1. B cell 2 would recognize antigen 2. تمام؟ and ده عمره ما هيrecognize ده ولا ده هيrecognize ده، هما كل حاجة فيهم specific. تمام؟ طيب هنفترض انه B cell 2 encounters its specific antigen and proliferates. So B cell 2 قابلت اهو الانتيجين بتاعها اللي هو specific ليها، فده مش B cell 1 ملهاش دعوة، خلاص احنا مش عايزين B cell 1، احنا عايزين B cell 2، عايزين منها كميات كبيرة. ليه؟ لان الانتيجين اللي داخل ده specific ل B cell 2. تمام. طيب احنا ده كده هيبدأ يحصل لها proliferation، هتبدأ تطلع كمية كبيرة. Some B cells proliferate into long-lived memory cells which at a later date can be stimulated to become antibody producing plasma cells. يبقى فائدة الميموري سيلز دي انه بعد بقى يعني مدة طويلة لما يجي الانتيجين ده مرة تانية، الميموري سيلز دي هتبدأ هي تعمل antibody، يعني تقدر تبقى هي antibody producing plasma cells. لكن عشان دلوقتي بقى حالا البي سيل دي هتعمل plasma cells. Other B cells proliferate into plasma cells which are antibody producing. وبالتالي plasma cells دي هتطلع كمية كبيرة جدا من antibodies. Plasma cells secrete antibodies into circulation, and those antibodies are what are responsible for the effect of the humoral immune response. طيب. The pool of B cells does not contain cells that are harmfully reactive against host tissue or self. These are usually eliminated at the immature lymphocyte stage by the process of clonal deletion. يعني ايه الكلام ده؟ هو المفروض ان البي سيلز دي تبقى في مشكلة كبيرة جدا لو كانت حاجة منها طالعة ضد بروتينز في جسمنا. يعني تخيلوا كده مثلا لو احنا عندنا بي سيلز بتتعرف على بروتين موجود في خلايا مثلا الجلد او موجود في خلايا العين، انتوا متخيلين ايه اللي هيحصل انه هو كده مش قادر يتعرف ان دي سيلف، فبالتالي عمال يهاجم نفسه، الجسم عمال يهاجمنا احنا، فدي مشكله كبيره. فعشان كده اللي بيحصل انه البي سيلز ما فيهاش cells that are harmfully reactive against host tissue. اي حاجه هتتعرف على السيلف سيلز وتبدا تعمل ضدها رياكشن بيحصل لها ان الجسم بيعمل لها elimination عن طريق حاجه اسمها clonal deletion. تمام. Antigens that stimulate B cells directly without the help of T cells are called T-independent antigens. يبقى احنا من شوية اتكلمنا على ال T-dependent antigens، ودلوقتي بنتكلم على ال T-independent antigens. Independent معناها ان هما نفسهم بيروحوا للبي سيل لوحدهم، مش محتاجين تي سيل تيجي وتريكوجنايز ال displayed peptide او displayed antigen على ال MHC class 2 ولا تطلع cytokines ولا تعمل stimulation، مش محتاجة أي حاجة من الحاجات دي. هو نفسه الانتيجين stimulates B cells directly. تمام. Such antigens are characterized by repeating subunits that such as are found in polysaccharides or lipopolysaccharides. Bacterial capsules are often good examples of T-independent antigens. The repeating subunits can bind to multiple B cell receptors, which is probably why they do not require T cell assistance. طيب نشوف الكلام ده في figure. هو اللي بيحصل دول T-independent antigens. اللي بيحصل ده this is the polysaccharide which is the T-independent antigen. وبيكون فيه repeating subunits، يعني هو فيه epitopes بس هي متكررة. polysaccharide عبارة عن ايه؟ انتوا اكيد خدتوا يعني sugars كتير monomers كتير ماسكين في بعض، هما شبه بعض، هما repeating subunits. تمام. عشان هما repeating هما بيقدروا يمسكوا في كذا، يعني عشان repetition ده بيقدروا يمسكوا في كذا بي سيل ريسبتور مع بعض، فبالتالي البي سيل دي مش محتاجة the help of a T helper cell. هي لوحدها هتقدر تعمل clonal expansion وتعمل immune response. تمام. طيب فبالتالي احنا قلنا انه T-independent antigens that are characterized by repeating subunits. example على كده هي البكتيريال كابسولز. البكتيريال كابسولز هي عشان هي فيها يعني polysaccharide فهي تعتبر
T-independent antigen. تمام. The repeating subunits can bind to multiple B cell receptors, which is probably why they do not require T cell assistance. طيب. T-independent antigens generally provoke a weaker immune response than do T-dependent antigens. فبالتالي في حالة الindependent ده بيكون immune response أضعف، وبالتالي هو أصلا بيكون composed primarily of IgM and no memory component, no memory cells are generated. تمام. فبالتالي هو الأحسن هو أو يعني stronger immune response with a memory component is the T-dependent antigens with the help of T cells. When an antibody encounters an antigen for which it is specific, an antigen-antibody complex rapidly forms. An antibody binds to an antigen, such as bacterium, at a specific portion called the epitope or antigenic determinant. طيب هو دلوقتي انتوا هتقولوا لي يعني كل ده عمالين احنا نتكلم على humoral immune response، عمالين نتكلم على كل البروسيس، وقلنا الهدف الاساسي في الاخر هو ان يحصل ان antibodies تطلع للcirculation وان يبقى كمان عندنا memory عشان لو الانتيجين ده جه مره تانية. طب ايه لازمه الانتيبوديز دي كلها تطلع للcirculation؟ ايه الهدف من كل ده؟ هو انه هيحصل antigen antibody complex لما يقابل الانتيجين ده، وطبعا البايندنج بيكون عن طريق ان هو بيبايند للابيتوب او الانتيجينيك ديترميننت اللي هو الجزء من الانتيجين اللي بيتعرف عليه الانتيبودي، وفي شوية results ممكن تحصل نتيجة الانتيجين antibody binding ده. بس the strength of the bond between an antigen and antibody is called the affinity. تمام. قد ايه القوة بتاعة الباند ما بين الانتيجين والانتيبودي. طيب. The results of an antigen-antibody binding is one of 5 results. In agglutination, antibodies cause antigens to clump together. Because of its more numerous binding sites, IgM is more effective than IgG at cross-linking and aggregating particulate antigens. يبقى أول حاجة ممكن تحصل نتيجة الانتيجين antibody binding هو إن يحصل agglutination، والاgglutination ده عبارة عن إن الانتيبوديز هتخلي الانتيجينز دي تعمل clumping together، تتجمع مع بعض، تحصل لها aggregation. والاي جي ام قلنا ان هو more effective than IgG at cross linking عشان هو طبعا في كذا binding site، هو pentamer، فبالتالي هيبقى more effective. طيب تاني حاجة هي ال antibody dependent cell mediated cytotoxicity and it's called ADCC. ال ADCC it resembles opsonization in that the target organism becomes coated with antibodies. However, the target cell is destroyed by immune system cells such as natural killer cells, eosinophils, macrophages that remain external to the target cell. It's not by phagocytosis. يعني الكلام ده لو نفتكر احنا قلنا الأوبسونيزيشن بيحصل ايه اللي بيحصل بالظبط في الأوبسونيزيشن؟ بيحصل انه البكتيريا او الفورين بودي ده بيحصل له coating with antibodies، صح؟ يعني بيحصل الانتيبوديز دي بتعمل coating للتارجت سيل. تمام. بعد ما بيحصل coating في الأوبسونيزيشن ده بيسهل ان الفاجوسايت تيجي تعمل phagocytosis، ان هي في الاخر تاكل الفورين بودي ده ويدخل جوه السيل جوه الفاجوسايت ويبدا يحصل له processing ويتكسر خالص او يحصل له degradation، الجسم يتخلص منه او الخليه دي تتخلص منه عن طريق الفاجوسوم والفاجولايسوسوم لو تفتكروا كل ده. تمام. بس في حاله الانتيبودي dependent cell mediated cytotoxicity احنا بنتكلم على حاجه يعني كبيره في الحجم. تمام. يعني زي مثلا في حالة مثلا parasite أو worm. تمام. يعني خلية حاجة كبيرة مش خلية واحدة. يعني تخيلوا الworm دي أو الدودة دي ازاي يعني الفاجوسايت أو الخلية هتاكلها، هي حاجة كبيرة. فاللي بيحصل انه التارجت اورجانيزم ده becomes coated with antibodies، يعني بيحصل له coating بالانتيبوديز بالظبط زي الاوبسونيزيشن، بس بدل ما يحصل phagocytosis اللي بيحصل انه التارجت سيل دي هيحصل لها destruction by immune system cells such as natural killer cells, eosinophils and macrophages. تمام. بس هما كل دول بيفضلوا external to the target cell، يعني مش بيحصل انه يحصل لها internalization و phagocytosis، لا ده كل ده وهم بره.
فبالتالي هو مختلف شوية عن opsonization، يعني منقدرش نقول عليه ان هو opsonization، هو antibody dependent cell mediated cytotoxicity. تمام. طيب تالت حاجة هو النيوتراليزيشن، والنيوتراليزيشن دي معناها انه يحصل before cell entry، فالكلام ده يعني بيكون للفيروسز قبل ما تدخل الخلايا، وكمان للتوكسينز، يعني الانتيبودي يروح ماسك في الفيروس قبل ما يدخل الخلايا، يعمله نيوتراليزيشن، يخليه مش قادر او مش سامح له خالص ان هو يحاول يعمل اتاتشمنت للسيلز او يخليها يدخل الخلايا خالص. ونفس الميكانيزم للتوكسينز عشان هما برضو بره الخلايا. طيب رابع consequence هو complement activation، واحنا اتكلمنا عنه كتير، انتيجين antibody يمسكوا ببعض و this will activate the complement. واخر حاجه هي opsonization، واتفقنا ان دي مختلفه عن antibody dependent cell mediated cytotoxicity، بس هي it facilitates phagocytosis. تمام. نشوف الكلام ده في figure هنا. Protective mechanism of binding antibodies to antigens. The first consequence would be agglutination, which is this reduces the number of infectious units to be dealt with. اللي بيحصل antibody will bind several antigens أو يعني ماسك في كذا bacteria مع بعض, and this results in clumping or agglutination of these bacteria. بعد كده activation of complement. We talked about complement before, and this results in inflammation and cell lysis. So when the antigen binds to the antibody, this activates complement, and this results in inflammation or cell lysis. Could also result in opsonization, which is coating the antigen with an antibody, and this enhances phagocytosis. It could also result in antibody-dependent cell-mediated cytotoxicity, ADCC, and this is a large target cell, which is a parasite. يبقى هنا بنتكلم على مثلا دودة أو parasite، حاجة worm، حاجة كبيرة، فبالتالي مش هينفع يحصل لها phagocytosis. Antibodies attached to target cell cause destruction by macrophages, eosinophils, and natural killer cells. واخر حاجه هي النيوتراليزيشن، والنيوتراليزيشن بيحصل للفيروسز قبل ما يدخلوا، لسه ما دخلوش السيلز، so that's before viral cell entry. ويحصل كمان للتوكسين، it blocks the attachment of toxins. IgM is the first antibody that B cells make during the primary response to an antigen. واحنا اتفقنا على الموضوع ده ان IgM هو أول حاجة هتطلع في ال primary response. قلنا primary response هو أول مرة الانتيجين ده يدخل الجسم. تمام؟ But an individual B cell is also capable of making different classes of antibody, such as IgG, IgE, or IgA, all with unchanged antigenic specificity, and this is called class switching, which is particularly observed in case of primary and secondary immune responses. يعني ايه الكلام ده؟ يعني اللي بيحصل ان احنا عندنا بي سيل واحده، احنا قلنا البي سيل واحده دي بتقدر تطلع نوع واحد من الانتي بوديز، تمام؟ النوع الواحد ده يعني معنى كده ان هو هيتعرف على انتيجين ابيتوب معين على انتيجين معين، هو سبيسيفيك لحاجه معينه، تمام؟ بس هي الفكره ان هو ان البي سيل الواحده دي هي بتطلع دلوقتي اي جي جي او بتطلع اي جي ام مثلا، وهي بتطلع اي جي ام ممكن بعد شويه هي نفسها تبدا تطلع اي جي جي بدل اي جي ام. بس هل معنى كده انها الانتي بوديز اللي مطلعاها دي هتتعرف على انتيجين مختلف مثلا؟ لا، هي هتتعرف على نفس الانتيجين. There's unchanged antigenic specificity. So this single B cell, this single individual B cell will produce an antibody that will always recognize the same antigen, the same epitope on a specific antigen, okay? But it can produce a different class of antibody. يعني في الأول تطلع IgM وبعد كده تطلع IgG. هي بس بتغير الجزء اللي هو التشين اللي هي خاصة بالكلاس ده، بدل ما بتطلع جاما تشين بدل ما بتطلع ميو تشين هتطلع جاما تشين، تمام؟ فبالتالي بدل ما يبقى IgM يبقى IgG، بس it's the same antigenic specificity, and this is called class switching. وده بيحصل في ال primary و secondary response زي ما هنشوف في السلايد اللي جاية. Generally speaking, when IgG begins to be produced in the secondary response, the production of IgM will decrease or be sharply curtailed. هو اللي بيحصل إنه
في الأول خالص الجسم بيطلع IgM، تمام؟ بعد شوية بيبدأ يطلع IgG. لما بيجي بقى في secondary response ال IgG بيطلع بكمية كبيرة. طب نتكلم عن primary and secondary immune responses. The response upon first exposure to an antigen is called the primary response. يبقى ده أول مرة الباثوجين أو الانتيجين ده يدخل الجسم. The first antibodies formed are mainly IgM, which then decline, and then IgG is produced and increases. تمام؟ يبقى في الأول IgM بعد كده IgG. Memory cells are formed during clonal expansion. If the person is exposed again to the same antigen in the future, there are memory cells which will rapidly expand, producing mainly IgG in this case, and the response is called secondary response. اسم تاني secondary response هو anamnestic response. anamnestic يعني معناها إنه معناها الجسم لسه فاكر، يعني إنه في memory، تمام، due to the memory component. يبقى في الأول خالص نشوف كده مع بعض الجراف ده. In the beginning, at the initial exposure to the antigen, IgM is the first class of antibodies to be produced. يبقى هنا شايفين at day 7 IgM هيبدأ يزيد، تمام؟ And then IgM لما IgG يبدأ يعلى IgM decreases. عشان كده قلنا that's why we said that IgM is useful in diagnosis. If you have IgM, then it's likely that the symptoms are due to the specific pathogen that this IgM is produced against. عشان كده مهم، يعني ممكن ينفع في الدايجنوسيس، تمام؟ بعد كده ال IgG هيبدأ هنا يزيد، تمام؟ وبعدين هو كمان يبدأ يقل. At a second exposure to the antigen, this is the secondary response, and with the secondary response, IgG is augmented. It's much higher during the secondary response than it was during the primary response. يبقى المرة التانية لما الانتيجين ده بيدخل الجسم ال IgG بيزيد جامد جدا وبيطلع يعني أسهل، مش بياخد يعني كميات الوقت اللي كان قبل كده، وبعد كده ال IgM برضو بيطلع. عشان كده مثلا في الكوفيد احنا في serology test، صح؟ في الانتيبودي تيست في الكوفيد دي بتدور على IgG. طيب هل معظمها يعني هل هي useful for diagnosis؟ هل ده معناه ان الشخص ده عنده كوفيد دلوقتي؟ لا، it's useful for انه مثلا حصل past exposure، ممكن يكون vaccination، ممكن يكون past exposure للفيروس، تمام؟ لكن هو ما يساعدناش ان احنا نعمل diagnosis دلوقتي حالا نقول الشخص ده عشان positive IgG يبقى عنده كوفيد، صح؟ فمهم ان احنا نعرف الفروقات ما بين التست. عشان كده بيعملوا PCR اللي هم بيدوروا على الفيروس نفسه مش على الاميون ريسبونس to the virus. لكن هو طبعا ليه فايدة في حاجات تانية، يعني ممكن مثلا مهم ان احنا نعرف الشخص ده خد الفاكسين ولا لا، مهم نعرف مثلا حصل له past exposure ولا لا، مهم مثلا في الابيديميولوجي ستاديز عايزين نعرف قد ايه من البوبوليشن حصل لها exposure للسارس كوفي 2 مثلا، تمام؟ يبقى نرجع هنا تاني اخر حاجة انه if the person is exposed again بيبقى فيه memory cells which will rapidly expand producing mainly IgG in this case, and the response is called a secondary response، والاسم تاني ليه anamnestic response.